Ажәахырқәа ҩбаны идуп. Абри ажәахырқәа абра абас еиларсуп. Абас еиларсуп. Нас Аристәила Абӷабатәиа ицәны. Абӷа абас атәи дуқәа амами? Аиеи, аиеи. Амни аҿаҟәарсҭақәа ахьамоу аганахьала, убас иҭҟаны, амни аҿаҟәарсҭақәа зегьы ықәҵшәааны, абра иадурҷабуа. Аҩежьқәа ыҟоуп, аҩежь ыҟоуп, аԥшь ыҟоуп, аиқәаҵәа дуқәа, аиқәаҵәа хәҷы ыҟоуп, егьи уи аамышьҭахь аԥшь цқьа ыҟоуп. Иаҳа зыкра уадаҩи? Ами, ҭаҳәцан акра уадаҩуп, аха дара маҷуп, рыжәла маҷуп. Шәара шәзыҳәан изакәи абри ахьшькра? Ахьшькра ԥсшьароуп.